Halo sahabat semuanya, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, dan malam ya dimanapun kalian berada. Dan tip kali ini saya mau berbagi tip ya tentang bagaimana cara menghilangkan batuk tanpa obat dan tanpa ramuan. Nah, apa mungkin bunda orang namanya penyakit kok bisa sembuh tanpa obat dan tanpa ramuan apapun? Nah, teman-teman, kalian perlu ketahui bahwa sebenarnya batuk yang kalian rasakan itu sampai parah kayak gitu itu sebenarnya batuk itu sendiri bukan suatu penyakit, melainkan itu adalah tanda, itu sinyal bahwa tubuh kalian itu terkena suatu penyakit. Nah, ya perlu digarisbawahi ya bahwa yang kalian keluhkan itu sebenarnya bukan penyakit ya. Batuk bukan penyakit, melainkan tubuh kalian itu memberi sinyal, memberi tanda bahwa di bagian tubuh kalian yang lain itu terkena penyakit. Mungkin ya ada di paru-paru, mungkin ada di organ tubuh kalian yang lain seperti itu. So, di sini saya akan bahas bagaimana caranya menyembuhkan batuk menahun, bahkan batuk yang hampir 1 tahun ya ini terjadi pada diri saya sendiri. Saya pernah mengalaminya. Jujur nih, saya dulu hampir 1 tahun terkena batuk nggak sembuh-sembuh guys. So, penasaran? Nah, pasti banyak orang yang gak percaya kalau saya uraikan di sini bahwa batuk ya itu bukan sebuah penyakit yang sudah saya jelaskan di depan, tetapi kita bisa menyembuhkannya tanpa dengan obat, tanpa dengan ramuan apapun. Nah, ini share pengalaman pribadi ya. Dulu saya batuk itu bertahun-tahun gak sembuh. 6 bulan itu gak sembuh. Batuk aja tiap hari, tiap pagi, siang, sore terus batuk guys ya. Mungkin kalian di sana ada yang mengalaminya dan sampai jengkel mau berobat kemana. Udah ke dokter, udah kemana-mana, ke dokter herbal, dokter spesialis ya. Tapi ini yang belum lab loh ya, yang belum lab. Jadi kalian sebelum lab, kalian boleh coba trik saya ya. Mungkin kalau sudah di lab beda ceritanya. Saya gak akan membahas itu. Nah, di sini saya dulu pernah kena batuk hampir 1 tahun. Ya, saya sudah ke dokter herbal. Alhasil apa teman-teman? Saya diimbau untuk berhenti ngopi. Ya, saya tidak minum kopi. Itu selama 3 bulan saya tidak ngopi. Tetapi masih juga batuk. Nah, seperti itu. Nah, ke dokter, ya maksud saya bukan dokter spesialis, ya dokter biasa itu. Ya, walaupun saya sendiri tahu batuk itu apa sih. Tapi setelah saya bikin itu sembuh 1 minggu, 2 minggu kambuh lagi, kumat lagi kan gitu. Jadi ke dokter pun selepas dikasih obat, ya kadang ke dokter itu kan dikasih obat sirup kayak atau obat yang lain. Itu setelah obatnya habis kumat lagi. Nah, seperti itu. Ya, teman-teman. Jadi di sini saya saking bingungnya saya biarkan saja. Ya, saya biarkan sampai sebelum saya biarkan itu saya sudah coba. Saya try minum obat antibiotik sampai segitunya, guys. Padahal kita itu kalau terlalu sering minum obat antibiotik itu juga tidak bagus. Ya, untuk kesehatan itu antibiotik itu tidak bagus guys ya. Kenapa? Karena semua virus buruk dan virus baik yang ada dalam tubuh kita itu semua mati. Nah, di dalam tubuh kita itu kan ada 2 kriteria, ada virus bagus, ada virus jelek. Nah, di dalam tubuh kita itu virus jelek itu, virus bagus itu melawan virus jelek yang masuk ke dalam tubuh kita. Jadi ada 2 jenis virus di dalam tubuh kita. Nah, kalau kita minum antibiotik terlalu sering, itu kedua-duanya itu mati. Ya, istilahnya ibaratnya itu dibom. Nah, seperti halnya itu dibom nuklir, yang baik, yang buruk semua mati. Nah, seperti itu. So, setelah kita terlalu banyak minum antibiotik, itu kalau kita kena sebuah penyakit itu mau minum obat apapun itu seperti nggak ngefek walaupun dosisnya tinggi. Nah, itu yang saya alami guys. Alhasil saya mencoba untuk rajin olahraga. Nah, ini solusinya teman-teman ya. Saya rajin untuk melakukan olahraga, jalan-jalan, dari yang ringan saja, jalan-jalan dulu, nanti kalau kalian bisa juga renang. Terus akhirnya saya itu menemukan suatu solusi, yaitu saya rutin melakukan senam. Ya, rutin saja melakukan senam pagi sore saya senam 1 jam pagi, 2 jam sore, 1 jam sebelum mandi. Nah, seperti itu guys. Selang 1 minggu, 2 minggu, badan terasa enteng, enak, nafas enak, batuk hilang.
Betul, itu yang saya alami. Jadi kalian di sana yang kena batuk lama banget nggak sembuh-sembuh, padahal kadang dokter menyarankan jangan ngopi, udah nggak ngopi masih aja batuk. Jangan ngerokok, udah nggak ngerokok masih aja batuk, kayak gitu. Ada kan dari kalian yang seperti itu? Mungkin kalian satu, kurang olahraga. Nah sekarang olahraga rutin pagi sore senam. Kalian boleh senam apapun, aerobik bisa, senam sehat biasa bisa. Kalian boleh searching, googling di YouTube, itu tutorialnya banyak sekali, senam bermacam ragam senam ya. Jadi untuk pemula pun ada, aerobik untuk pemula ada, dan senam untuk yang ekstrim pun ada. Jadi lakukan itu pagi sore secara rutin, bagus sekali hasilnya guys ya. Kalian wajib coba. Nescaya kalau kalian melakukannya itu dari 1 minggu, 2 minggu, bahkan udah try 1 bulan, kalian akan merasakan hasilnya. Batuk saya hilang ya, batuk saya hilang, dan niscaya semua lemak-lemak yang dulu menggelamber di tubuh itu hilang dan kencang ya. Pokoknya intinya tubuh kalian itu beda, rasanya beda. Kalau kalian pakai baju biasanya, aduh ini badan gemuk amat ya, bingung, kebanyakan lemak. Nah dengan rutin senam pagi sore itu badan jadi sehat. Tapi intinya ingat, senam bukan untuk melangsingkan tubuh ya, senam bukan diet, tetapi untuk menyehatkan tubuh. Seperti yang sudah saya bahas di depan tadi, kena batuk, yang sebenarnya walaupun batuk itu bukan penyakit tetapi tanda ataupun sinyal bahwa itu memberi tanda kepada kalian bahwa tubuh kalian itu ada penyakitnya. Di organ tubuh kalian itu ada penyakitnya, so akan mengganggu saluran pernafasan Anda. Nah seperti itu, so keluar batuk. Nah intinya sangat mudah bagi kalian pejuang batuk menahun yang gak sembuh-sembuh ya. Coba melakukan olahraga rutin. Kalau bisa ya tadi seperti yang saya lakukan, senam pagi sore ya, pagi 2 jam ya, 1 jam ke 2 jam ya. Mungkin bisa beberapa episode ya, senam ini, senam itu, senam ini, jadi 3 kriteria, 3 macam senam boleh. Terus sore lagi 1 jam, jadi selalu rutin ya teman-teman, seperti itu. Jadi alhamdulillah batuk hilang ya, sehat, batuk hilang. Yang mau mulanya itu meriang teman-teman ya, meriang, badan itu rasanya nggak enak, inginnya selalu ingin minum obat. Tapi kalau kalian itu lakukan senam, coba kita keluar keringat seperti itu, jadi enteng, ringan. Terus kita juga, oh ya satu teman-teman, dulu selama saya masih kena batuk itu ya, saya nggak berani mandi pakai air dingin guys ya. Selalu saya pakai air hangat ya, karena saya takut setiap kali saya mandi pakai air dingin itu saya sakit, batuknya bertambah ya, seperti yang ngekel kayak gitu guys. Dan hampir tiap hari itu kerokan, saya minta kerokin kayak gitu. Tapi setelah saya rutin senam pagi sore senam, udah nggak takut lagi mandi pakai air dingin. Nah seperti itu. Nah jadi itu dulu ya, itu teman-teman yang ingin saya sharekan. Sebenarnya selama ini saya mau share ya, yang soalnya saya juga banyak yang ngadu kena batuk nggak sembuh-sembuh. Kenapa ya bun? Dulu saya lihat saya itu selalu batuk, ke tempat teman batuk, ke tempat arisan batuk, kemana-mana batuk. Itu teman-teman yang ngomong sama saya. Tapi sekarang alhamdulillah semua sudah berlalu, semua sudah hilang berkat senam rutin. Nah seperti itu guys ya. Terima kasih udah nonton, semoga menjadi referensi bagi kalian yang ingin sembuh dari batuk kalian. Nah tapi ingat, senam itu bukan melangsingkan badan, tetapi untuk menyehatkan tubuh. Nyatanya dengan senam batuk pun hilang. Dan sudah saya bahas apa penyebab batuk tadi. Itu sebenarnya bagian dari organ tubuh kalian itu ada penyakit. So kalau sembuh ya penyakitnya hilang dong, sembuh berarti. Kenapa? Kurang olahraga. Nah sekarang keep exercise. Oke, terima kasih udah nonton dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.